say bitch, buon san valentino a tutti gli innamorati, solo amore per le coppie, viva le piscolette dark, vi amo, I love you it's good quanto hai speso di rose frate? un culo, 80 euro di rose bitch faccio vedere bene però queste rose così vere per chi sono? non vedete perché sono, lo scoprirete presto say bitch quanto cazzo sono san valentino? guarda questo tetone in mezzo a queste rose tanti auguro a tutte le coppiette innamorate come me e pyrax è arrivata la tua valentina si sta facendo aspettare dov'è quella stupida bibbia? è arrivata? è arrivata no non è a lei, è a lei buon san valentino sei contento amore? sei felice? a morire a morire grazie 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 a tutti.